Jung saimano chini Tripura angka belai khai khwcham. Tai chini Bubagra song kwbangmano chungno tuiduloi thangka. Tai chini Bubagra song agio kokborok kokno sawi phaio. Jung omo kisa kisa saimano purbo jung kisa kisa mano. Tamoni bagay ang tini o video salamna nanghangka norok joto siwo jung chini kokborok bijab no swinyani hingake jung romani script by ke belai khai aram nangjago. Amoni bagay demand khaimani rwng rogo romani script by kokborok no swirijangna bagay. Rijaya hangay tongmani ang politics ni kokno tubliya jago kokborok ni jelai buma amno sayang saikhanar sinai. Chini Tripura kokborok puila bijab swijangmani hingake 19 sono Thako Radha Mohan de Burma bono chini Tiprasa ni first bijab swijnai bo kokborokma hwnui grammar kaisa tiklaika 19 sono. Tai amoni yagulo Tripur kothamala tai Tripur basa bidan hwnui bo boy ba bijab tiklaika. Tai kwbangma ajorani British officer sei kwrwngrok sei kwlangmani kokborok hingyawi kebo ba Tripura kok hwnui salangmani. Tai amoni bising Thako Radha Mohan de Burmani swijak kokborok kokthai achaikha. Bono puila kokborok hwnui sinimung ruo chini kokno. Hingkai chini kokborok wngkha omo kwtalia belai khai kwcham buini kubuni dopharok bai baksano chini kokborok bo kwcham no. Chini boyrok swijangma bo kwcham no. 19 son bai tabukni nainai khakai 123 bochor hai kakha chini kokborok je first bijab ongkhormani. Amono sak chikon tawan chukdi chungbo ekdin salcha buini kubuni dofa bai baksano same level o tongui tongmano haifana amo kaisa chini no chaya amo jotono saimano borok tamoni bagui chwng tola klaina klaikha. Amsukno tini video tai oro amsuk sanan thanglia kok norok chajakha ba comment kai sadi tai like rogridi video bahing jaka next part dok tumna datebo sadi.